Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama penatai aku merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang sigi disedia ke ba channel tu. Nyadi pagi tadi kita nemu iya nya cherita getah udah dikenatai ka aku nyadi tu maya aku ngenatai ke cherita iya ke betukar enggau cherita getah. Nyadi ngambika kitai enda entu malat enda masau peluang enda ibuh ngenang utai bukai laban udah dipadahka ba cherita aku ke tadi aku ka terus becherita nampungka kita cherita chat ba tusun ke 14. Nyadi tusun ke 13 Cherita tu dileka ka aku naka. Sida iya ke ka nurun ngayau kenu ko cherita laban pegila meh ari sida tuai rumah munsang tu ke ka nurun ngayau. Nyadi lemai nya sida iya endang bebasu ke pengaruh magang-magang ke engka. Ubat ke bisi dikembuan sida iya meh nya. Orang ke bisi pengkelias diberi pengkelias ke bisi kebal dia taring babi unsut ke sepuh ke dia magang macham kenu ko cherita nya laban ngambi ke bela gerai ngambi ke bela nyamai lebuh maya ke ngalah ke rumah munsuh. Aa nya ke kebuah sida ke enggai enda berunsut pengaruh baka ke digaga sida tu. Tang pemayuh pengaruh ke bisi diunsut sida dia nadai nya nyengala ke bisa magang-magang. Enti iya bisa nyunak rari ke sida suba ne pia ku kita. Nya. Nyadi sida iya enggai enda ngampit ke pangan diri kenu ko. Nyo nama deh udah dulang ke pecah nya tadi. Sida iya benung begiga ke dulang kena masuk pengaruh nya baru laban achat ke bedau berunsut enggau pengaruh nya tadi. Kasih amat ga sida tu. Orang ke meransang sida iya begiga ke dulang endang sigi jimbun. Laban dikira sida iya sida achat tu orang ke datai nemuai kia. Enti tak tingkil orang nya lebuh sida ke nurun ngayau deh tentu apai indai sida ke sepiak nyin tusah ati. Tauka pedih ati ngagai sida iya laban orang tu datai nemuai kia tumbuh te debai ngayau. Nya ke utai ke dipikir Jimbun tu kenu ko cherita agi ke nya ukai orang bukai baka sida Kelanang nya. Jimbun tu endang aya Kelanang deh. Sida iya sama bela. Apai apai Kelanang tu suba endang dada ke jawi. Jimbun tu pen dada ke jawi ga. Jawi nya ake sida Kelanang nyadi sida tu tinggal menua tu nyadi apai Kelanang nya suba pindah ngagai menua kitai sepiak kitu. Kenu ko nya baka nya ko kebuah Jimbun tu enggai enda genap deh meri. Sida nya berunsut enggau pengaruh ke bisi sida serumah dia. Nyo nama deh giga sida bedulang menyu betekalat nadai meh tetemu ke dulang laban dulang iya ke besai endang sigi siti nya aja. Ti dulang kena meri udok makai nya engka enggai ga kena masuk pengaruh. Bisi meh dulang kena meri udok makai engka enda tau ga uhh nya kebuah sida enda ngena nya nyau betekalat ngiga utai nya tadi. Nyadi. Bejako Achat, Eh, enda ibuh pen aku tu. Nadai ngawa. Enda aku ngira diri ke. Mati enti mati ngayau, mati mulau. Manah nya deh. Enda rita kitai jai da pelaba ka aku. Pia deh ko tudah chat. Enti kitai tak belaban enggau munsuh tak rari kitai angka tak jai agi rita. Pia deh ko Achat tu tadi. Aa nya sida ke ninga utai ke disebut Achat kenu ko cherita. Bisi endar utai ke dasai tuai rumah Munsang nya. Laban Jimbun tu udah bisi nyebut dulu ga ari tu. Nyebut sida iya kala lari debai tuai rumah Munsang nya nguji ka ngalahka munsuh ke beketuai ketuai ke Sapung. Kenu ko enda lah laban bala Sapung chukup mayuh datai detutung sida tawak maya nya nya. Nyadi orang ke ba sida Sapung nya aja mayuh mudah rebah laban sida iya tang orang ke mantu ke bangat nyu beribut aja. Rumah sida Sapung pan panjai ga nya. Nya kebuah sida iya tu. Nyau ngelari kediri suba berasai amat ga utai baka nya. Uji anang nyebut Jimbun tadi enda iya berasai ba tuai rumah Munsang. Nyo nama deh meda baka nya. Nyau lain asai ati tuai rumah Munsang. Heh. Amat ah, enggai nyadi enda dampit ke. Begiga ke dulang sapa ke bisi. Dulang ke besai kita dia. Ambi kitu ke. Eeh ukai dia enda nemu kitai serumah tu. Pia deh ku orang dia. Ku bala orang sida serumah dia. Dulang ke kena kita masuk pengaruh ngelama tu siti nya aja nya udah pecah nadai meh iya. Pia deh ku sida. Ooh enggai nyadi enda. Ampit magang ngicha ke bela beretan ngambi kena lari ga bisi enggau besaup maya ke besatup enggau munsuh angka nya baka baka ke udah. Pia ga ko tuai rumah Munsang nyadi meda baka nya iya ga hari nyau udah lemai amat tu endur sida ke bebasu ke pengaruh nya. Kenu ko cherita te enda liat Achat tu tadi. Laban nadai dulang deh disebut sida iya kena masu pengaruh. Laban Achat tu madah udah madah enda ibuh tau meh aku tang laban ansak bala orang ke bukai nya enggai kena ampit enggai kitai kumbai orang jai agi ila. Baka nya meh nya ngambi ke bela bisi besaup bela bisi. Utai ke kena ngetan kediri meh pia betul ga runding nya deh. Tang mah kenu ko cherita Achat meda sida nyu betalat ke ngiga dulang nadai dulang tak nurun machat ke tengah laman. Lemai nya kenu ko cherita dikelila ke sida iya kumbai angkat kemi angkat bira meh tudah Achat nya. Iya ke nurun ke tengah laman. Nyo sekali tak bejalai machat ke pendai. Sida yakin. Palik perening achat perau siti jelan iya pemesai kenu ko cherita dia machat enta deh lalu narit perau sida nya. Nyo nama deh alu desan achat niki ke rumah kenu ko nyadi. Maya achat ke niki tangga nya, bisi sida ngasaika rumah sida ke beganyang enda lama. Tang udah nya, achat lalu ngemai perau nya tama ke ruai. Nyo maya achat ke ngesan perau nya tama ke ruai, nyuka rari sida kumbai munsuh meda luan perau tak tama. Nengah pintu nya tama ke ruai alu ka rari tekenyit iya ga benung mayuh amat sida nya dia. Kenu ko cherita sekali meh Achat lalu ngengkah ke perau nya ba tengah ruai dia. Dah. Nadai dulang tu meh ke dulang ngan sapa perau tu. Pia deh ko Achat tadi merening sida iya ngagai mua Achat. Umbas iya bisi panjai semak panjai tiga meh perau nya ukai nya ngalap ke panjai nemu kita utai ke panjai tiga neh. Kira bisi meniga depa baka nya. Perau nya tadi tak resan Achat ke iya nadai ngemai orang tak kediri aja. Nya ditu nyepuh ke pengaruh ngambi ke bela ampit bebasu ke nya. Pia deh ko Achat tadi nyadi merening sida iya ngagai perau iya ke debai Achat nya tadi. Ukai tak semina perau kusung nya. Lalu bisi enggau ai ai udah desan Achat nya kia. Kenu ko nya meh sida malik ngagai mua Achat. Apu Achat tu. Antu Achat tu. Amat aruh meh iya nya tadi. Tak enda minta diri enda ibuh unsut enggau pengaruh. Pia deh ko sida iya. Nyadi kaban Achat nya lalu nadai ga becherita utai ke nyadi lebuh maya sida ke ngayau mulau begulai enggau Achat ba menua din. Kati ko amat lubah amat neh. Tak enda becherita ke utai nya. Nyadi orang bujang ke ba rumah damu pen nadai becherita. Irau amat ga alit amat ga ati aku meda sida tu tenda nusi pengering Achat. Nyo nama deh udah nya lalu bekeranding temaruh pengaruh sida digumpul tikau ngagai perau enta deh. Kenu ko cherita. Nyadi udah pengaruh nya deriruh sida dia. Kapa enda sida ke ngirau nya dia. Nya. Baru sida iya ngasuh Achat berunsut enggau pengaruh nya. Nyadi tak berunsut mah Achat dia tadi. Kenu ko orang bukai iya ke udah berunsut tadi mayuh meh berunsut baru angka bisi pengering penegar deh beri Achat nya ba ai nya dia. Pia deh ko angka antu Achat tu. Enda patut enti nya ukai antu. Ulih ngemai perau nya enggau ai-ai sekali. Pia deh ko sida iya. Nyadi tuai rumah munsang penyengau meh berunsut. Sida Jimbun kenu ko bala sida ke bukai dia. Nyu berunsut magang nya laban ai nya mayuh dia. Nyo gaga amat sida kini indu ke tinggal derumah orang ke tuai berunsut magang ne nya. Angka amat munyi ko sida iya bisi diberi achat penegal enggau pengering. Nama utai ke diberi achat ngagai sida iya. Nyadi udah sida ke berunsut enggau nya kenu ko cherita dia meh sida lalu ka narit perau nya ke tanju. Kenu ko maya sida nguji ka narit pama enda baka dinarit ba tanah iya tarit deruai utai bisi ai baka nya. Tak pedih endar sida laban nya. Kenu ko nya nyadi. Enggai ke ruai nya basah ga. Dia meh sida nguji ka narit nya belubah enda entu alah deka nangi ke. Kenu ko pama mansut ke nya. Achat tadi tak nyamai-nyamai. Pedih amat beluit ba pintu enti kitai enda nemu. Tang achat nyamai amat. Tu sida tu je pedih. Nyadi meda baka nya enda alah ke enggai ruai basah tuang sida dia mai nya ari ketikai. Kenu ko nyu baus. Babi, manuk baru rumah din. Laban ai ke disiuh ke sida ba perau enta deh. Nya, tau nya buai kai ai pengaruh nya, buai ke baru rumah kin. Nyadi udah nya baru sida iya narit nya ke tanyu. Nya, nyadi ba tanyu dia meh perau nya tadi. Laban enda nanyung sida ke tanah, ukai nyamai-nyamai nurun ke nya. Ari ta ari tangga nya enti deh ukai orang ke tegal. Nyadi agi ba tanyu dia. Perau nya engka nya aja ga ulih. Nyadi nama deh udah nya tuai rumah Munsang lalu bejako enggau sida iya ngasuh sida iya tinduk tumu ngedang mimpi ngambika kitai mujur ba pengawa kitai ngayau mulau lebih agi utai ka delaban delawa kitai tu ukai utai sengapa udah diuji suba tu meh. Ngasuh rita nama kena entu manah. Pia deh ko tuai rumah Munsang. Kati ko enda nya meh ngasuh nama enda entu manah udah rari enggai enda sebut unggal iya Jimbun nya. Ji enda nyebut nya. Enda orang nemu. Nyo nama deh sida iya baru tinduk. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke tinduk malam nya Achat lalu bisi mimpi baru betemu enggau Apai Migul. Ih Achat nadai utai dikirau ke dik nya Achat munsuh ke nama Sapung ke disebut tuai rumah Munsang nya. Nya utai dempa dik nya Achat. Pia deh ko. Apai Migul. Bejako enggau Achak. Tan iya munsuh bukai. Nyamai agi dek baka ke matah ke pako. Dek matah ke pego sida iya. Pia ga ko Apai Migul. Nyadi ninga jako Apai Migul baka nya kenu ko cherita Achat semina tuchum aja dalam mimpi tu nadai jako nama-nama iya enggau Apai Migul laban Apai Migul udah madah. Nadai utai dikirau, nadai utai dikenangi. Munsuh iya ke benama Sapung. Nya kebuah Achat nadai mayuh utai tanya. Nya. Nyadi tedani meh Achat enti. Udah iya dani enda madah ke orang utai ke nyadi dalam mimpi iya. Semina iya tak diau diri aja lalu enda tinduk. Kenu ko. Tang enda berasai mia ke duduk dia manuk penyengkukuk. Nya. Orang bukai pan dani magang-magang. Nyadi udah sida ke dani dia meh tuai rumah Munsang lalu nanya ke pengelurus tinduk peninduk sida ke malam nya. Nyadi bisi menya madah kediri mimpi rawan, bisi menya madah kediri mimpi manak. Kenu ko cherita nyadi utai ke batang da tanya orang sida iya ke datai ari menua kitai sepiak kitu nemuai kin lalu dibai sida ngayau. Nyadi bala sida nya sigi tanya orang magang kenu ko sida Kelanang, sida Sigi, sida Ugai nya sida Jumput, Sentu, Minggang, Bala enggau Achuk enta deh. Nyadi sida nya pan madah ke mimpi diri manah magang. Nyadi ke penudi Achat tanya sida iya kati dek de Igat Achat. Pia deh ku sida iya bisi mimpi. Uhh nadai tu mimpi nadai entu tinduk malam kita ga meda kita dani aku nyudah dugau-dugau. Pia deh ku Achat enda Achat tu madah diri bisi mimpi. Jadi nadai ngawa meh nya kira nadai utai ngachau enti deh nadai mimpi. Pia deh ko sida iya tang ati sida tu udah bisi ka nemu kering achat tu. Laban sida udah meda iya ke ngemai perau kena masu pengaruh nya ukai tak dulang-dulang ke dikena achat debai achat kiya. Nyo nama deh temu sida ngintu diri pagi nya. Sida apan lalu nurun endang baka ke ngelama tu penurun sida endang ngena piring debai tuai rumah Muzang. Kenu ko. Nyadi maya sida ke bejalai Jimbun tu endang sigi mekat bala sida chat tu sigi enda dasuh sida iya tinggal dudi tau ke dulu endang sigi dijaga tengah-tengah. Pia deh ko. Laban nangi ke apai indai orang nganu deh. Orang ke datai kiak nemuai ka ngiga tawing kini nama kini pengawa tang menyedebai sida iya ngayau. Enti sema sida tu ke bukai endang sigi sida iya salah orang ba runding Jimbun. Nya kebuah Jimbun tu ngemai sida iya nyaga sida tu enggau nyaga bala sida Kelanang tu enggau manah. Utai ke kenangi ke amat Kelanang laban Kelanang tu anak menyadi iya baka nya. Apai Jimbun enggau apai Kelanang tu sama bela orang ke siko nya tadi deh Jawi sama bela Jawi. Reti iya Kelanang tu uchu Jawi. Ha nya ku nya. Nya kebuah Jimun tu ka ngibun iya amat amat. Ooh nama deh nurun meh sida iya bejalai endang baka ke. Ngelama tu, kenu ko sida iya ke nurun nadai nadai utai ke dangi, nadai utai ke nakut. Kenu ko nyut peransang sida tu begulai enggau bala sida Kelanang tu deh. Arap mat sida iya meda rangkal Kelanang tu besai. Endang baka rangkal ake suba ake jawi. Kenu ko. Nya kebuah sida iya arap amat tang meh nya meh orang ke arap ke nya. Tuai rumah Munsang nyadi Jimbun laban ke ngempu anak menyadi iya. Enda ngarap ke nya iya. Ngemih iya nya endang ngemai orang nyaga sida nya. Nangi endal. Jimbun tu. Nyadi tau bejalai meh sida iya kenu ko cherita. Tak enda berasai sida iya bejalai nyu kira ka datai ba rumah munsuh. Dia tuai rumah munsang lalu bejako enggau sida iya nyadi umas enu kitai ngetu ditu. Pia deh ko tuai rumah munsang laban rumah munsuh ke dilawa kitai tu. Enti sida nya enda pindah ku aku. Enda entu bangat jauh iya ari tu. Pia deh ko tuai rumah musang nyadi chukup endur kitai nyendia kediri ditu lalu ngaga langkau pemasuh ditu chukup. Maya endo ngabas pengerapit kuta munsuh legi uhh kitai berunding ke sapa iya ke patut mansang enggau babas ke kuta munsuh. Pia deh ko runding tuai rumah munsang kenu ko cherita. Nyadi sida tu lalu ngetu ngaga langkau pemansuh dia. Iya ke betunu ke utai betunu ke utai iya ke macham meh pengawa sida ai dia kena ngering ke tulang ngambi ke ngayau legi nadai kira enda lelak meh enda ikak enda rapal baka nya ko. Nya kebuah. Enggai enda makai ga sida iya ke nganti dia. Iya mekira nyau pukul 4 pukul 5 enti iya kitai bisi jam. Nyadi ba menua nya nyau udah labuh nal mata panas maya nya kenu ko cherita dia meh tuai rumah munsang lalu berunding enggau Jimbun. Sapa bagi ke patut debai ngabas pengerapit kuta munsuh. Kenu ko nyadi sida iya betanya tanya pangan diri kenu ko meda bekenya tuai rumah musang lalu bejako enti nitih ke penemu aku laban kitai ke endang sigi ngibun menua tu udah temu dempa udah selalu diuji ngabas rumah munsuh. Nyadi enti tak ngemai sida ke datai ari menua sepiak nyin ulih kini pia deh ko tuan rumah musang nanya Jimbun tadi. Laban Jimbun tu selalu nyakal penemu iya nya enggai enda nanya Jimbun iya sapa orang ke dikarap bagi sida nya deh mayuh sida nya ke dibai ngabas pengerapit rumah munsuh. Pia deh ko Jimbun nanya tuai rumah musang. Eh. Sapa agi deh enti enda uchu Aki dik jawi nya. Nya meh orang ke tau disabung tau dikarap kitai anang irau dik. Dik ukai enda meda rangkal iya nya. Enti iya orang bukai engka ga aku bisi pengirau bisi penangi. Pia ko tuai rumah munsang nyadi kelanang nya tua tu perangka menda. Ngering iya, iya ke dipeda, dipeda mata. Pia ko tuai rumah Munsang muji tudah kelanang ba Jimbun ngambi ke nya ka dini nya. Kering tu rumah Munsang tu munyi ku iya pala jarang kena bulih tiga igi sekali nurun. Nya enda kering nya. Nya nama deh alah meh Jimbun tu umbuk. Tuai rumah munsang. Nyadi iya lalu nanya Kelanang, Ka dek enggau ngabas pengerapit kuta munsuh kitai tiga? Pia dek ko Jimbun, barang iya meh. Nadai gaga enggai ga orang ngemai ukai nya ngalah ke rumah ngabas ga. Nyamai agi kitai udah ngabas. Nemu ga pengerapit rumah bekeni gaya rumah udah ga meda utai ke patut dalah kitai. Nemu kitai berati ke pia deh ko Kelanang, iya pelalu ka. Kenu ko cherita. Nyadi laban hari nya ke agi tampak, maya nya taja pa mata hari nyudah chunung. Mata hari nya udah labuh-labuh tang agi tampak, enggai ke jalai enda dipeda. Mupuk kitai tiga. Pia deh ko Tuai rumah munsang. Bejaku ngagai Kelanang seduai Jimbun tadi. Sida tiga iya pan lalu mupuk. Kenu ko sekali maya sida iya mupuk. Terubah kira nadai dinga kangau ari rumah. Bisi ninga munyi nyawa orang sida iya. Tang udah sida iya nyemak kediri enggau rumah nadai dinga nyawa orang nya tadi. No. Nyadi tak diperati ke sida iya tiga rumah nya tadi ari penyulemai amat sida iya enda bejalai sebelah tengah laman kenu ko ditimpai timpai. Nyadi dipeda sida iya amat bisi meh rumah nya dia kuta bisi dipeda. Kenu ko lalu pulai sida tiga ke ngabas pengerapit kuta munsuh tadi. Enda meresa enggau betul ni jalai ke tengah. Udah tepeda ke kuta munsuh pulai. Nyadi maya sida iya ke pulai kenu ko cherita bekenya ga sida tu tadi munyi ke bisi ninga nyawa orang tang meh. Maya nya, lebuh sida ke berati-berati ke utai nya amat amat tunga ngagai nyawa ke munyi, nadai ga utai nya dipeda. Nyadi nama deh, majak meh sida tiga iya mulai kediri. Kenu ko ngagai bala ke nganti ba langkau pemansuh. Nyadi datai sida iya ba Langkau pemansuh kenu ko cherita dia bala sida serumah iya kenang sigi selalu enggau sida ngayau au pia mega bala sida sigi sida ugai sida jumput sentu minggang bala enggau achuk lalu nanya ke pengerapit kuta munsuh ke dabas sida iya eih depeda. Endang sigi umbas iya kuta. Pia deh ko sida tiga iya rumah iya ke ditinjau kami umbas iya pemanyai bah bekeni ko mua kuta deh dep bisi dep peda sapa mayuh orang ke jaga mua kuta. Pia ga ko sida iya ga nanya baru enggai enda nyentuk. Nyadi Kelanang lalu nyaut eh mua kuta mali bula nadai dep peda laban kami te enda ngabas ngagai mua kuta. Ninyau ari tisi udah meda rumah nya bisi kuta kami tiga pulai. Pia deh ko Kelanang nyaut. Nyadi ninga utai ke disebut Kelanang munyi nya apu lapa iya pia deh. Pia deh ko sida jumput. Bekeni ku kitai ka nemu ni jalai ke tengah ne. Enti kuta enda dabas manah-manah. Pia deh ko jumput. Uhh igat. Pia deh ko tuai rumah munsang. Kami ke ngelama tu ngabas mua kuta endang sigi bekenya ngabas kuta endang sigi bekenya nadai ka. Mansang ke mua kuta kin kitai tubuh dua tubuh tiga ngambi ke tembu ke orang. Pama kuta udah tinjau ari jauh. Udah meh nya pama temu bisi kuta. Pia ko Tuan Rumah Musang. Au pia ni sigi pia meh kami ke ditu. Iya kita bekeni deh. Pia deh ko Tuai Rumah Musang nanya jumput tadi. Iya ke ngelama tu. Kami din enti ngayau laban endang betuai ke achat pia deh ko jumput achat tu enti iya ngabas kuta munsuh endang sigi datai ba mua kuta din meh kadang kadang enti munsuh deh alah alah lalu tembu ke iya pia deh ko jumput nya baru nyebut sida tu pengelama. Sida eh kudah begulai deh kenu ko cherita baru nyebut pengering pemerani tudah chat tu. Nyadi ninga jumput tak nyebut munyi nya tuai rumah Musa lalu merening ngagai chat ndai igat. Ati nemu bekenya nyu dik meh. Debai ngabas kuta tadi meda sida tak nadai becherita. Pia ko tuai rumah Munsang eh aya. Gila dek tundi unggal jumput nya. Iya ku meh enda nemu iya ngujum ngujum aku ngelangkung ngelangkung aku meda aku ke beketo. Pia dek ko Achat. Ooh. Enda tau pia, kitai tu ngayau tu, mulau bebunuh seput ke danjung pia ko Turun Musang. Enti utai nya nadai anang ngaga iya baka nya legi kitai ngarap ke iya. Enda kasih tudah iya. Pia deh ko tuai rumah Musang bejaku enggau Jumput. Jumput lalu enda memunyi nya. Nyadi utai ke disebut Jumput endang utai ke amat tang udah timbal tuai rumah Musang baka nya ngalah kediri ga. Tu udah jumput, Kelanang ga enda nyebut. Uji enti Kelanang bejaku, angka arap agi sida iya. Nya. Nya nama deh kenu ko sida lalu nganti maya ke chukup endur ka ngalah ke rumah nya. Jam kitai ke nyau udah chukup ka penda ditinggal kerita tusun 14 tu. Nyadi tusun ke 15. Dinga kitai baru ba hari ke ka datai au bekeni meh sida iya ka ngalah ke rumah nya. Tu siti utai ke dikingat kita nyawa orang ke didinga sida tiga iya lebuh sida tiga tu ke ngabas kuta munsuh. Sapa enda orang nya. Enti nya munsuh sida iya udah ditemu orang. Dipa orang ke enda Sida iya maya ke ngalah ke rumah. Aa nya utai ke dikingat kita. Aa nyadi peninga nyadi taja pia aku arap kita teperindang ngena cherita ke udah dikenatai ngagai kita ba ngalih hari tu. Nyadi lemai legi angka aku datai ba channel siti nyin ngenataika cherita ke diberi unggal Juni Gani ngambi laban aku bisi meda udah dikirum kia sambung cherita nya ngagai aku kemari. Nyadi bisi ga deh kenataika aku legi. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala ke duduk deruai arap kita enda leju enda badu semampai bisi dedunga ba ruai dia au nyu bisi. 7000 baka nya orang ke ninga cherita baru aku nyamai ngenatai ke iya baru. Haa nya utai ke deka aku deh. Agi 2000-3000 lalu empai jauh amat ari subscribe subscriber aku. Nyadi aku semampai minta kita subscribe ngagai channel aku tu ngambi kitai sama bela betunga sama duduk sama begulai ditu. Nya aja. Terima kasih.